Tradisi sandingan dan selamatan. Diawali dengan masuknya pengaruh Hindu-Buddha ke Indonesia, telah membawa perubahan dalam berbagai aspek kehidupan masyarakat Indonesia. Perubahan-perubahan itu antara lain adalah tradisi dan budaya. Sebelum masuknya unsur kebudayaan dan agama Hindu-Buddha, telah berkembang kebudayaan asli Indonesia. Kemudian, setelah masuknya unsur kebudayaan dan agama Hindu-Buddha, terjadilah proses perpaduan antara dua kebudayaan tersebut. Perpaduan itu disebut akulturasi. Hasilnya adalah sebuah kebudayaan baru yang memiliki ciri khas dari masing-masing kebudayaan. Salah satu hasil tradisi adalah ritual sandingan pada setiap malam Jumat. Sajian sandingan yang terdapat dalam ritual sandingan pada setiap malam Jumat mempunyai makna-makna yang sangat simbolis. Ritual atau sandingan pada setiap malam Jumat merupakan adalah perpaduan antara budaya dengan ajaran agama yang dapat menciptakan suatu tradisi yang masih melekat dan dilakukan oleh masyarakat khususnya Jawa hingga sekarang. Sandingan pada malam Jumat merupakan dianggap sebagai media penghubung antara yang masih hidup dengan atau arwah atau roh leluhur mereka. Sesaji atau sandingan pada malam Jumat merupakan suatu kepercayaan yang dianut oleh masyarakat Jawa yang bertujuan untuk menghormati arwah leluhur mereka. Adapun perlengkapan sajian dalam sandingan pada malam Jumat. Yang pertama adalah kembang telon atau kembang 3 warna. Selanjutnya adalah rokok Jawa. Selanjutnya lagi adalah wedang kopi pahit atau manis, teh pahit atau manis, dan ada apem. Dan yang terakhir adalah kinangan. Maksud dari kembang telon adalah mempunyai simbol yang pertama, ketulusan hati membawa kesejahteraan lahir dan batin. Yang kedua, menyatukan rasa memuja Tuhan yang Maha Kuasa. Yang terakhir adalah bisa mengendalikan hawa nafsu dengan berbagai cara. Dan selanjutnya adalah kinangan. Kinangan tersendiri berisi daun sirih, tembakau, gambir, dan juga kapur. Dalam bahasa Jawa, kinangan mempunyai filosofi, yaitu nglumpukke sedulur papat ben gumolong gumilik nunggalake rasa,
atau dalam bahasa Indonesia diartikan mengumpulkan 4 saudara dalam satu rasa. Selanjutnya adalah rokok Jawa. Dalam bahasa Jawa memiliki arti dan filosofi, yaitu kudu eling lelakon kanthi ditali dijupuk rasane. Dalam bahasa Indonesia memiliki arti mengambil pelajaran dari pengalaman. Wedang kopi pahit atau manis memiliki arti menawi kekadangan utawi paseduluran ojo mbedakake sing ala lan sing becik, lan sing sugih lan sing melarat. Dalam bahasa Indonesia mempunyai arti apabila mengikat tali persaudaraan, hendaknya tidak bersikap tebang pilih. Wedang teh pahit atau manis mempunyai filosofi yen paweweh kudu kang cetha ikhlas lahir dan batin. Dalam bahasa Indonesia, apabila memberi harus disertai dengan keikhlasan. Sedangkan makna apem itu tersendiri. Kata apem merupakan kemungkinan berasal dari kata araf. Dari bahasa Arab yang berbunyi afufun, yang artinya mohon ampun. Umbo rampe ini disajikan dengan maksud agar orang yang meninggal diampuni segala dosa-dosanya. Umbo rampe ampem berbentuk bulatan lepek seperti piring kecil. Bentuk ini mengandung makna sebagai alas jika orang yang meninggal nanti panas akan melewati ara-ara masyar yang sangat lebar. Adapun masam dan urutan selamatan kematian yang tergolong selalu dilaksanakan adalah sebagai berikut. Nomor 1, geblak atau selamatan setelah penguburan. Nomor 2, nelung dino atau selamatan setelah 3 hari kematian. Nomor 3, ngitung dino atau selamatan setelah 7 hari kematian. Nomor 4, matang puluh dino atau selamatan setelah 40 hari kematian. Nomor 5, nyatus atau selamatan setelah 100 hari kematian. Nomor 6 adalah mendak sepisan atau selamatan setelah 1 tahun kematian. Nomor 7, mendak pindo atau selamatan setelah 2 tahun kematian. Nomor 8 adalah nyewu atau selamatan setelah 1000 hari kematian. Dari geblak sampai nyewu, pada step by step mempunyai arti dan makna tersendiri pada setiap selamatannya. Selamatan 7 hari merupakan selamatan setelah 7 hari dari kematian. Selamatan 7 hari dimaksudkan untuk penghormatan terhadap roh nenek moyang ataupun leluhur yang sudah mati. Selamatan 7 hari kematian merupakan selamatan setelah 7 hari dari kematian. Dimaksudkan untuk penghormatan terhadap roh manusia yang sudah meninggal. Setelah 7 hari, roh mulai keluar dari rumah. Itulah sebabnya, secara simbolis, ahli waris membukakan genting atau jendela agar sebelum selamatan dimulai, agar roh orang yang meninggal dapat keluar dengan lancar dari rumah. Roh yang sudah keluar dari rumah akan berhenti sejenak di pekarangan atau berada di halaman sekitar. Untuk mempermudah perjalanan roh meninggalkan perkarangan,
Ahli waris membantu dengan cara selamatan, tahlilan, dan mendoakan. Maka dari itu, pada setiap selamatan, maka diisi dengan tahlilan dan doa-doa. Adapun ombo rampe dalam selamatan tersebut antara lain, yang pertama adalah tumpeng pungkur. Mempunyai makna agar roh yang telah meninggal tidak lagi memikirkan keduniawian dan keluarga yang ditinggalkannya. Yang kedua, sego asahan atau ambeng merupakan nasi yang dikemas berbentuk bulat dan agak menunduk. Yang kedua, sego asahan atau ambeng adalah nasi yang dikemas berbentuk bulat dan agak menunuk atau seperti bukit yang rendah. Ini melambangkan merupakan alat seksual seorang wanita. Jika seorang telah meninggal, maka nafsu seksualnya sudah tiada lagi. Dengan kata lain, bahwa yang bersangkutan sudah sampai ke tingkat ambeng atau ngambang, atau hilang sama sekali nafsu seksualnya. Yang kedua, sego asahan atau ambeng merupakan nasi yang dikemas berbentuk bulat dan agak menunuk seperti bukit yang rendah. Dikandung maksud bahwa yang bersangkutan sudah sampai ke tingkat ambeng atau ngambang atau hilang sama sekali nafsu seksualnya. Sekul wuduk atau sego rasul adalah nasi yang diberi garam. Nasi ini rasanya asin, sebagai simbol keilmuan Rasul yang sangat tinggi dan luas, sehingga ada peribahasa bahwa orang yang berilmu adalah orang yang banyak makan garam. Nasi ini dikatakan sebagai tanda penghormatan kepada Rasulullah SAW dengan harapan bahwa roh orang yang meninggal termasuk golongan Rasul, sehingga kelak di akhirat akan mendapatkan syafaatnya. Kepercayaan semacam ini merupakan perpaduan antara Islam dengan kepercayaan Hindu Jawa. Yang keempat adalah nasi gurih. Nasi gurih adalah nasi bersantan yang diberi warna kuning keemasan, atau biasanya juga nasi gurih disajikan dengan tidak diberi warna kuning keemasan. Nasi gurih memiliki lambang kemenangan. Dengan maksud, ahli waris mengharapkan agar anggota keluarga yang meninggal dunia kelak mendapatkan kemenangan di akhirat. Artinya, jika nanti yang bersangkutan ditimbang amalnya, amal baiknya akan menang dibanding dengan amal jeleknya. Yang kelima adalah ingkung ayam. Ingkung ayam adalah ayam utuh yang dibentuk seperti posisi wanita duduk timpuh atau seperti posisi orang sedang duduk pada saat sholat. Bentuk semacam ini menggambarkan sikap orang yang sedang menekung atau bersemedi. Hal ini sesuai dengan makna kata ingkung yang berasal dari kata ing yang berarti ingsun dan kung yang berarti manekung. Kata ingsun berarti aku dan kata manekung berarti berdoa dengan penuh khidmat. Dengan demikian, ingkung merupakan perwujudan sikap ahli waris yang dengan sungguh-sungguh memohon doa agar anggota keluarganya yang telah meninggal diampuni segala dosa-dosanya dan mendapatkan tempat yang semestinya. Dan yang terakhir adalah apem.
Apem berasal dari bahasa Arab yang berarti afufun, yang artinya mohon ampun.